Ih, kesebelen kamu teh tukang ojek. Dikasih rokok. Mana kalau Pak RT jatuh atuh. Nih, makasih ya. Ya. Lain kali jangan mabok gitu kalau bawa. Eh, Pak RT, dari mana mau kemana Pak RT? Ini Lan, dari kelurahan mau pulang. Lah kok lewat sini? Biasanya juga naik motor Pak RT. Tadi sih naik motor, cuman sampai situ doang tuh Lan. Lah kok naik motor tapi kok jalan Pak RT? Motornya kemana ya Pak RT? Dibegal ya? Siapa yang dibegal tuh Neng? Orang Pak RT gak bawa motor. Ah, Ulan jadi bingung. Gak bawa motor tapi bilangnya naik motor. Katanya naik motor, tapi kok malah jalan Pak RT? Bikin pusing inces aja. Harusnya yang pusing itu saya, Ulan. Ih, kesebelen kamu mah. Tadi Pak RT itu naik ojek, turunnya di situ. Dikarenakan ada warga yang minta bantuan bikin KTP perpanjangan, udah selesai. Pak RT jalan kaki ke sini, nganterin ke rumahnya warga. Oh gitu. Bukan gitu, tapi begini. Bukan di situ, Neng, tapi di sini. Ah, udah, ah, Pak RT mau jalan dulu. Kasihan tuh warga nungguin, ya. Ya deh Pak RT, selamat jilin Pak RT. Selamat jilin sih. Harusnya mah selamat jalan atuh. Ya kan di sini, bukan di sana. Kalau di sana baru selamat jalan. Pusing, gak ada yang beres nih warga. Ah, aneh-aneh wae. Kesebelen. Saja lu mah. Dia namanya hidup deh. Aduh. Lu berhenti di sini dulu lah ya dah. Nggak sih? Ah, panas banget lu, capek banget ah. Dari tadi keliling mulu ah. Gua minum topi lu nih. Ah. Buat ngelap Buset muka. lu. Topi gua buat kelap muka. Kurang ajar buat lu ah. Ya, ilah lu mana pelit banget. Bodoh amat ah. Lai, Apa sih? jalan mulu dari tadi ah. Makan ngapa makan, Lai? Ya namanya juga jalan Joy. Ya jalan-jalan lah. Kalau makan, ya makan-makan. Ya, ilah paling bisa banget lu emang ngatah emang. Makan udah lapar banget ini. Makan di restoran ke Lai. Ya, tampang kayak lu makan di restoran. Lu cuci mulut aja pakai biji kedong dong. Eh, buset dah, Lai. Itu biji kedondong bisa nyangkut di tenggorokan gua. Apaan gua begini, Lai? Pernah kerja di restoran. Ah, Wih, ngapain Joy? jadi tukang parkir. Ah, tukang pakai aja belagu lu. Udah ah, ngomong sama lu mah gak ada habisnya. Kayak periwitan nyerocos mulu. Balik aja yuk. Ah, ayo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bil, mau kemana kamu? Anak abah dah ganteng begini, aduh. Mau belajar kelompok, Bah, di rumah teman. Ah, yang benar kamu, Bil. Jangan sampai kayak waktu itu kamu. Ngakunya kamu mau belajar, taunya malah main game. Enggak lah, Bah. Nabil udah kapok disiram air sama Abah. Nah, gitu atuh. Itu baru anak abah ya. Jangan kayak waktu itu ya. Kamu itu harus jadi orang pinter. Jangan kayak abah. Kalau abah mah setengah pinter. Hehehe. Tapi jangan bodoh-bodohin orang. Biar manfaat buat agama, negara, dan bangsa. Paham? Siap, Bah. Tapi, Bah, bagi duit dulu dong buat ongkos. Tenang Bil, kalau buat belajar abah kasih kamu. Udah susah tuh. Mana si dompet? Dompet mana, Bil? Ini di sini. Bil, kamu lihat dompet abah gak Bil? Lah nggak tahu, Bah. Emang Abah terakhir ngeluarin di mana, Bah? Bener Bil, tadi abah ada di saku. Kayaknya tadi Abah jatuh di saat bayar ojek, Bil. Ini mah harus cepet-cepet atuh Abah nyari lagi ke sana ya, Bil. Ntar lu, Bah. Terus ongkos Nabil gimana, Bah? Oh iya, lupa Abah. Tenang, Bil. Ini ada uang simpanan Abah nih. Mau milih yang mana ini? Ini dong. Dasar bocah ya. Ya udah, Abah mau balik lagi ngambil dompet, takut ada yang ngambil ya. Oke, Bah. Iya tuh. Dompet tuh. Wih, tebal banget itu malai dompetnya. Pasti isinya duit semua tuh, Lai. Iya. Wah, pastinya, Joy. Ini isinya wortel sama toge. Eh, buset, emang kata lu itu tahu isi apa, Lai? Lagian lu ada-ada aja ya. Namanya dompet ya pasti isinya duit lah. Wah, ngomong-ngomong sama Lai, rezeki kagak kemana ya? Ya, ini mah rezeki gua, Joy. Orang gua yang ngambil dompetnya. Eh, buset. Apaan tadi gue yang ngeliat, Lai? Tapi kan gue yang ngambil dompetnya. Buset lo, bener-bener kebangetan pisan lu mah, Lai. Lai, rezeki gue juga, Lai. Bagi gua. Lah, ogah kalau masalah duit gak kenal teman. Wah, lu memang culas, Lai. Kagak mau ngalah lu. Ah, suruh siapa lu gak pernah menang? Ini lah, gue liat dulu isinya. Apaan sih, orang gue yang ngambil juga lu? Ya, kan gue yang ngeliat. Ah, bodo amat. Lu udah jadi milik Lu sini, gua. sini, lu. Apaan sih lu? Ah, Gila lu, udah jadi milik gua. Bagi gua. Ah, bagi-bagi. Gak mau gua. Apaan sih lu? Stop, stop, stop. Kenapa sih ribut terus? Kenapa? Ini Pak RT, si Malai ngambil hak saya. Ah, Emang gua ada kewajiban buat ngasih lu? Emangnya lu orang nggak mampu? Lu kan masih sehat. Baik kerja dong, jangan males. Ah, lu juga males lu. Apaan kita menganggur berdua? Udah. Ini sebenarnya soal apa sih? Dari tadi kamu itu duit, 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 duit. Begini Pak RT, kan tadi kita nemu dompet berdua tuh. Iya. Kan seharusnya dibagi dua hasilnya, Pak RT. Oh gitu masalahnya. Gini malah. Joy, Nay. Jadi gak semua yang kita dapat nemu itu gak serta merta jadi hak kalian. Tapi kan saya yang nemuin, Pak RT. Dan saya ngeliat, Pak RT. Seharusnya kalian itu harus menjaga dan mengamankannya. Maka karena itu wajib hukumnya kamu mengambilnya ya. Sebaliknya kalau kita membiarkannya itu hukumnya dosa, Lai. Karena kita menelantarkan hak orang lain yang harus kita jaga. Dan kalau bisa kalian itu mencari dan memberikan ke pemiliknya. Oh begitu, Pak RT. Terus kalau begini solusi gimana, Pak RT? Emang dompetnya kayak gimana sih, Lai? Ini nih, Pak RT, dompetnya. Hah? Ini? Iya. Ini mah tuh kayak dompet saya tuh Malai. Joy. Tuh kan bener ini dompet Pak RT yang hilang, Joy. Lai, lagi apa sih kalian berdua ini ngeributin? Namanya juga cuma catatan utang lagi. Aduh, makasih ya. Kalian udah nyelamatin dompet Pak RT. Tapi Pak RT gak bisa ngasih komisi nih. Ya, makasih ya. Pak RT pamit dulu. Assalamualaikum. Salam. Ah, gara-gara lu ah, kita gagal makan enak kali ini. Ah.